Anybody kare ase that line up is a potential candidate koba omojumbe o Nyaribari Church naende nabo agotokonya. Anybody ore saa tano okwana matiang'i saa mbiri oteba ng'a mpimete ebinto gochia mambia ende ng'a independent oyio nere okoirania omonyaribari maega. So we want uniformity in the kind of leadership tokobeka. Seriousness ng'a inche mogaso one nomboki saa nane ya botuko mbori ng'a one term gose two term inche ngogotebi nonye nabo okobutora amanyinga ng'a birundu birundu amanyinga nki are? Mabari inche na omonto o Jubilee. So I can tell you for for sure abanto mbaroo bapimete amatiang'a gose ng'aki egokora. Intwe tokwenda ororo goika iga aria okonyora ng'a yaya birundu rero ebinto biangeire tari aye, inche ngoonchoka maega ng'ora nchake gosupport oito akore ki? Twachorire. Lakini oroche ekero okorigereria eline up eye yaito tobwate, ntori equally able to do this one within our house buna Jubilee. We are able to bring an omojumbe. Alright. Thank you. Alright, egwatebire.